Allinchamususqachunkupichu chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España suyumantapacha rimarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kay ch'askachaw p'unchaypi aparimusaykichis kay takiy runa Max Salvador nisqata, imarayku kay suscriptor Isaac nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runamanta, chayta uyarikusun, qhawarikusun. Chantapis mañariyman kay runamasinchis kay Perú suyumanta qhelqerimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta takiymantawan, chayman hina chay chaskis ñawirisun, chayman hinataq riqsisun imaynatachus kawsakun kay takiy runa, mayk'aqmantañachus takirin, tukuy ima chayta qhelqerimuychis chaskispi, noqa ñawiriytawan qhelqemusaykichis. Kunan rimarisaq Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Max Salvador a petición del suscriptor Isaac. Por él vamos a disfrutar y ver una de sus canciones de este artista. Así también pedirles a los hermanos peruanos que comenten todo lo que sepan de este artista, porque él es de Perú. Porque de esa forma vamos a conocer un poquito a este artista. La canción que vamos a escuchar es Necesito de ti. En quechua, Munani Qanmanta. Eso es lo que vamos a ver y escuchar. Y como siempre, lo que yo sienta, entienda con respecto a la canción voy a comentar. Así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispas ichapis riqsinkichis kay takiy runata, chayman hina qhelqerimuychis chaskista. Noqa ñawiriytawan chaskisniykichista qhelqemusqaykichis. Kunan qallarina qhawariyta uyariyta kay takiyta. Es un concierto. ¡Uh! ¡Uh! ¡Qué canción! Esas notas, uff, me emociona. De inmediato, mi cuerpito se alegra, no sé por qué. No sé si es una tunantada, no lo sé, porque siempre que escucho este tipo de canciones se me viene ese nombre a la cabeza. Ya ustedes comentarán. Noqa nini llaqtamasis ñapis uyarispa kay takiy sunquy kusirikun, ukhuy ñapis kuyurikun ari. Imarayku kusisqa uyarikuni. Kay taki ichapis nini sutikun tunantada, ichapis mana sutinchaychu. Chayman hina qankuna riqsinkichis chay imachus sutikun chayta qhelqarimuychis, uyarikunallapuni, kusirikunapaq, eh? Necesito decirte hoy. ¡Qué canción! El ritmo es pegajoso. Estas canciones son antiguas, marcan un antes y un después para toda la juventud actual, de lo que se pierden. Noqa nini llaqtamasis kay takiy unayña. Chayman hina ñawpa pacha kunan kay ñawpaq pachamanta kay, hamuq pachaman niyman, pichus uyarin kay takiy kusirikunku. Imarayku sumaq takiyniyuq, sumaq munayniyuq uyarikunallapuni. Que vivo solo y muy triste desde que tú te marchaste. Tu recuerdo me lastima. Las horas no pasan en mí. Necesito de tu calor. El sol ya no me alumbra más. Mi vida es una tragedia. El amor es complejo, complicado. Guau, yo creo que escuchando estas canciones muchas de las personas se recuerdan. Aquellos momentos difíciles en su búsqueda del amor o en el amor que han tenido o en el amor que están teniendo en este momento. Porque muchas personas buscan el amor en una persona equivocada. Muchas veces encuentran el amor, pero a veces exigen mucho. El amor no es para exigir, el amor se da porque se ama. El amor es una decisión. Pero a veces tomamos decisiones erróneas por circunstancias o por momentos que nos llevan a sentir un poquito de amor. No sé ustedes qué piensan, así es que comenten. Noqa nini, llaqta masis, kay taki ancha sumaq. Imaynatachus uj runa masinchis uj warmi nisunman uj qharita nin: "Noqa munani munakunawaykita, imarayku mana munakuwankichu?" Ichapis chay qhari waj warmiyuq kanman, ichapis mana. Wakinkunas tantakunku mana munakuywan, imarayku wakin warmis unquq rikhurin chayraykus. Wakinkunataq kay kawsaypi, kay pachapi munakushanku, wakinkuna mana, wakinkuna uj qhari munanku, uj warmi munanku, ancha chaqru. Mana ima qillqasqa kanchu kay munakuymanta, imaynatachus ñawirisunman, kay hina ruwakunman kasqa kay munakuy nispa, mana kanchu. Kunan uyarikunallapuni. Necesito decirte amor, me está matando el dolor. Necesito saber de ti, porque no puedo estar sin ti. ¿Cuántos no lloraron con esta canción? Así que a comentar. Noqa nini, maskha runachus mana waqarin kay takiwan. Así que qillqamuychis, uyarikunallapuni. Qué hermosa canción. Necesito decirte hoy que vivo solo y muy triste. Noqa munani niyta kunan p'unchay nin. Llakisqa kawsasani nin, Chay hinatapuni waqachikun kay munakuy. Imanasunchus mana munakuywan mana kawsakuy atinchu, Lo que digo. Necesito hoy decirte que te necesito hoy, dice, ¿no? Algo por ahí la canción. Ya me estoy trabando, pero uy, sin amor nadie vive en esta vida. Así es que no nos compliquemos, amemos simplemente con la verdad. Seguimos, seguimos, seguimos escuchando. Desde que tú te marchaste, tu recuerdo me lastima. Las horas no pasan en mí. Necesito de tu calor. El sol ya no me alumbra más. Mi vida es una tragedia. Necesito decirte amor. Me está matando el dolor. Yo pienso que la comunicación entre dos personas es muy importante. Cuando una de las personas expresa el amor puro y sincero que quiere ofrecer, a veces la otra persona se siente agobiada. Es como decir, me estás exigiendo mucho. Y a veces digo yo, ¿para qué exigimos si esa persona no es capaz de amar? Yo creo que si no recibes lo que tú das, es mejor alejarse. A veces el amar es ser héroe, porque cuando uno ama deja ir y el tiempo lo dirá. Cuando uno ama, ve que esa persona no es feliz, pues hay que dejar ir por mucho que nos duela el corazón. Porque es una forma de amar sana. De esa forma no sufrimos, sufriremos en un momento, pero no toda la vida. Noqa nini, llaqta masis, kay munakuy ancha nanayniyuq. Ichapis uj warmi nin: "Noqa munani niyta qanta, imarayku ma munawankichu?" nispa. Ichapis chay runa ma munakunchu kikinta. Chayman hina noqa nini, saqerparanaykichis tiyan, t'aqanakunaykichis tiyan. Imarayku kay pachapi tukuy ruwasqaykichis munakuywan chayqa cosa. Ichapis chay runa t'aqanakunkichis chayri, ichapis mana sumaqchu kanqa. Chayman hina qankuna sanoyachikuychis sunquykichista, t'iriyachikuychis sunquykichista, chayman hina thaskiriychis ñawpaqman. Imarayku kay kawsay ancha sumaq, kunan uyarina. Necesito saber de ti, porque no puedo estar sin ti. Las horas que van pasando son las que me están matando. No llegas, no sé hasta cuándo, carajo, me estoy cansando. De pena ando llorando, muy lejos tú disfrutando. Te espero solo y cantando, carajo, me estoy cansando. ¡Yeah! Espero que sugieran más canciones de este género, porque es una canción buenísima. El ritmo, ¡guau! Se clava en el corazón por la letra. Es una canción preciosa. Yo creo que muchas de las personas que escuchan esta canción se identifican con la letra. Al mismo tiempo es dolorosa, pero al mismo tiempo da alegría al cuerpo. Noqa nini, llaqta masis, kay taki ancha sumaq. Uyarikunchis, chayman hina noqa nini, wakin runas ichapis uyarikuspa nanaynin thasnikunku. Imarayku ichapis imaynatachus takin kay takiy runa kikin kawsaynin. Chayraykus hina waqaytawan thasnikunku munakuyninkumanta. Chayraykus nillanitaj ichapis astawan mañamunkuman kay hina takiykunas kusachakan. Imarayku nanayniyuq kusiyniyuq takiy uyarikunapaq, kusirikunapaq. Kunan uyarikuna. Bueno, así hemos escuchado esta canción. Munani qonawaykita, necesito de ti. Cuando dices "necesito de ti", tú dices: "¿Qué necesitas de mí?" Entonces, en quechua dice: "Munani qonawaykita", imata munanki noqamanta, imata qosayki, se dice, ¿no? Lo mismo. Es complicado, pero como siempre voy a dejar el link del canal de Max Salvador para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir con todas sus redes sociales. Así van a seguir disfrutando de todas sus canciones de este artista, como yo también, cada vez que suba un video nuevo. Noqa nini, llaqta masis, kay uyarikunchis kay takiyta. Saqesaq link canalninmanta qankuna rinaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, qillqarimunaykichispaq, munani nispa qomunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq, tukuy laya redes sociales niykichis, chayman hina yanapallasunpuni kay takiy runata kunanmanta ñawpaqman. Allin pachi tinkunanchiskama, llaqta masis.